O se avanoa taua lenei o le afioaga o Tapaau ma Salelologa. Matou te foaina ai le papa ae asu le vai malu, aua le faafofogaaga a Samoa aoao. E afua mai i lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Palemia ma lou faletua, aemaise foi o Minisita ma o latou faletua. Ae tainane se faafofogaaga paia o Ekalesia e fia i totonu o Samoa, i le afio o susuga i taitai, taitai o Ekalesia taitasi, aemaise o faifeau ma o latou faletua. Matou te faamalulu atu ma asu atu malu i puega i sa outou faafofoga i taimi ua sola ma aso ua tuanai, aemaise foi o se faafofogaaga a Aiga ma Tama, Tama foi ma Aiga, ae a le usoga a Tumua ma Pule. O lenei taeao ma lenei aso, e le faigofie le lauliliuina o le tofa i Tapaau, ia ma le filiga foi ma le sailiga o le faautautaga i le mamalu o le Falefia ma le Fale Salafai, ia e ala i mea ua tutupu ma aliali mai i totonu o Samoa ma le tatou atunuu. O le upu moni, o Samoa ua maea ona totofi. O Salelologa e le o se nuu taliola o le nuu tofi, ua maea lelei ona tofi. E faamalulu foi ma faamalie atu i taulaga soifua a lenei nuu ma o latou faletua, aemaise o tupu ma tamalii ma faleupolu o lo o nopiai i Tumua, o atunuu mamao, so o se tafa o le lalolagi, matou te faamalulu atu ma faamalie atu. Ae matou te talitonu, o a outou tatalo ma outou tootuli i le Atua, ua afua ai ona manuia Salelologa. Lea matou te faamalulu atu ai i se faafofogaaga a lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lou faletua, lau Afioga i le Palemia ma lou faletua, a outou afioga i Minisita ma outou faletua, ma le paia lasilasi o Samoa i faasalalauga ua o atu i luga o auala televavave, ia ae leai se leo o Tapaau ma Salelologa. O le mea moni, o i latou o lo o gasolo mai e tausaili foi ni o latou foi lumanai, ia ua faaseseina ai foi nisi o lenei nuu, ia ma avatu ai i luga o le ea, ia a ua le tusa ai ma tofiga na tofi ai e le Atua Salelologa. Ae momoli atu le agaga o le faafetai i lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Palemia ma lou faletua, le Kapeneta ma outou faletua. Momoli atu le agaga faafetai i outou faiva alofiaao. Momoli atu foi le agaga faafetai i taitai o Ekalesia taitasi i totonu o Samoa, aemaise o faifeau ma o latou faletua, ia outou tatalo e manuia ai Samoa. O le mea moni, o Salelologa e tumau i le Malo, e le mafai ona o ese ma le Malo Salelologa. Ma ua tasi nei le tofa ma le moe i le fono sa fai i le aso 13 o Me 2019 i Malaefatu, ua le toe faatagaina se tagata ese ona toe faasalalauina ia ma faaaluina faamoemoega o le nuu nei i luga o le ea. Afai e mautinoa, ia o le a molia oe Tapaau ma Salelologa i le Tulafono. O le mea lea, o ai lava se Salelologa o faafofoga mai i tulimanu e fia o Samoa ma le lalolagi, o le faaiuga lena o le fonotaga a Tapaau ma Salelologa i le aso ua mavae. Ae matou te momoli atu malu i puega i le faafofogaaga Samoa, ia e tusa ai foi ma ia vaega. Ia ma le faaaloalo lava. Ou te manatu e le toe paopaoina faatupe ua malie ua le paia lasilasi o Samoa aoao i lenei taeao po o lenei foi aso. I tou faafofogaaga o lea ua fetalai tautua o le tuua o le afioaga nei, Tapaau ma le afioaga o Salelologa, Falefia ma le Falesalafai, ua fai ai o ia ma faataimua o le o le faasilasilaga faalauiloa ia Samoa aoao ma le mea ua tulai mai i le afioaga nei. Ia o lena. O le mea moni, e le o ese Salelologa ma le Malo, tumau pea lava. O ni mea o outou faafofoga i ai i le ea, ia ma nisi tou faafofoga i nisi tulaga ua faaaliali atu ai lenei nuu, ia faamalie atu, leai, e le o le nuu. O tagata o lo o feoai solo i luga o le eleele o Salelologa, ia ma faaalu atu ai na faasilasilaga, ua pei ua faamamasani ai le afioaga o Tapaau ma le nuu o Salelologa. Lea la ua fetalai le tuua, ia, o le sui lava lena o le nuu atoa, ou toe faaopoopo atu i ai, o matou o lo o saofafai i Malaefatu, lea ua maea le fono. Fono ua maea, o le a fai le faasalalauga a le nuu e matuai tapu ai lava so o se tagata na toe fai ni faasalalauga i luga o le ea. O a ni faasalalauga e faaaliali atu ai se e faamamasani ai le nuu nei, ia o lea ua uma ua tasi, tasi le pule a alii ma faipule, Tapaau ma Salelologa, Falefia ma le Falesalafai, o lea o le a fai le faasalalauga e faasilasila i le atunuu ma le lalolagi, sa ona toe fai e se tagata ese po o nisi tagata o le afioaga nei i faasalalauga e faamamasani ai le afioaga. Ia o le toe fesoasoani atu lea i le fetalaiga a Tautua, o lea ua avea ma tuua o le afioaga nei. Ia alofa le Atua e fesoasoani mai i le fetuiai o lo o fai nei ina ia foia lenei faafitauli. Manuia le aso. Faafetai atu o lea ua fetalai foi le tuua, ia faapea foi le Fale Salafai, la ua fetalai Fiu. Ia, o le agaga lena i lo tatou nuu. Lea ua faamaoti atu tulaga o lo o vevesi ai nei le tatou atunuu. Ia ma ua faitau eseese ai foi le nuu nei ma le Malo. Ae faafetai atu foi i lau Afioga i le Palemia le onosai. Faafetai le faapalepale. Tatou faamoemoe i le Atua mea uma, ia ona faigofie lava lea o mea uma. A o lea ua fetalai toeaiina, ia, o le agaga lava lena o le nuu nei e le o ese ma le Malo. Ioe. Mai lava i le amataga seia oo lava i le faavavau a nei, o le agaga lava lena o le nuu nei, e HRPP lava e galulue i ai mo lea taimi ma lea taimi. Ae pei ona outou faafofoga mai i le fetalai foi o toeaiina nei e avea ma sui o le nuu, ia, lea ua avatu le iuga a fono, ia, aua le faailoa atu i le tatou atunuu o mea ua tutupu ma aliali mai, ia, e le o ni tagata o le nuu nei. Tagata solo mai o ma o, o le ala foi lena pei e ma i ai le taofi ma vaivai foi i ai le faamoemoe, ina ua omai tagata ese ma taumafai e faaleaga mafaufau o tagata o le nuu nei. Ia ona faapea lava lea o le nuu nei, ia e alu sao lea, e le i i ai se feiloaiga a le nuu. O lea la ua avatu manino i la outou faafofoga, ia o le agaga lena o Salelologa, Tapaau ma Salelologa, e tusa ai ma le faamoemoe, ia, aua lenei aso ma le feiloaiga a le nuu. Ia manuia le tatou atunuu, manuia le tapuaiga a Le Ao o le Malo, Faigamalo, ia lau Afioga i le Palemia, Kapeneta, ia onosai, onosai. O le tatou lava onosai lava o le mea taua lena, faamoemoe i le Alii mea uma e manuia ai lo tatou faamoemoe mo le agai i luma. Ia, sia fesoasoani atu lea ma le faaaloalo. Manuia. E le toe faasili sa matou tala, o lea ua saunoa le tuua ua fetalai foi ia toeaiina o le nuu nei. Ma o le agaga lava lena, e leai se isi e toe alu ese, o lea ua uma ona liliu le tofa ma le faautautaga i malaefatu o le nuu nei, Salelologa. Ia, o le iuga lea ua i ai, o ai lava se toe na te toe mafai ona toe ave ni mataupu faapenei i luga o le upega tafailagi, ia o le a fai loa i ai le finagalo o le nuu, ia pe molia i le Tulafono. Ia, na o se tala e taumafai atu, ia e faamalulu atu foi i lau Afioga i le Palemia, Taitai o le tatou atunuu. O le a foi sau faafofoga mai i ni mea ua avatu i inei i Salelologa, e le o le finagalo lena, e le o le tofa lena ma le faautautaga a le nuu. O latou lava o lo o feoai ma o gagasolo i le auala ma fai ai lava nei mea, lea ua oo mai i silafia e tapaau ma fetalaiga foi le tuua ma le nuu nei, ia o le ala lea na fai ai loa le fono, ia lea ua taoto i le agatonu le tofa ma le faautautaga aemaise foi le finagalo o le tuua ma toeaiina nei, aua ne i toe aliali mai mo le lumanai. Mea faapenei, o le nuu o Salelologa, ia, pei lava ona malie i le faafofoga mai, e le o ese ma le Malo, lagolago tele i le Malo. O a uma fuafuaga e fai i totonu o le afioaga o Tapaau ma Salelologa, e lagolago tele le afioaga nei i fuafuaga uma a le Malo, ia aua le atinae ma le manuia lautele o le tatou atunuu. Ia pei o le tala lea e fesoasoani atu i se saunoaga foi a le tama o le nuu, ia aemaise foi se faautautaga a toeaiina nei ma le agaga faaaloalo. Manuia le tatou aso. Ia, o lena ua faafofoga i ai le tatou atunuu. E afua mai lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo. E faapea foi lau Afioga i le Palemia ma lou faletua, le Kapeneta ma outou faletua. Paia i Taitai o Ekalesia, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i nuu ma alaalafaga ma outou faletua. Ia aemaise foi o se faafofogaaga a aiga ma tama, o tama foi ma aiga. Ae a le lausoga Tumua ma Pule. Se faafofogaaga foi a le motu i Salaia, aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia ae tainane foi le afio o le Faatui o le Motu, ia ma le alaalatai o Tootoo, ia ma upu ia te oe le Manuatele. A o se faafofoga foi a taulaga soifua a Tapaau ma Salelologa, o outou o lupe na faia i le fuifui mo le Atua ma lona finagalo. Se faafofogaaga a tupu ma tamalii, faleupolu o lo o nopiai i atunuu mamao, Tapaau ma Salelologa, o la outou tapuaiga ma a outou tatalo e manuia ai faiva o le Faalafia ma le Falesalafai ma Tapaau. Tou faafofoga o Salelologa o le nuu tofi ua uma ona tofi. O la outou tapuaiga ua lafo mai outou faamoemoega ma outou faatuatuaga ia i matou o lo o taitaia lo tatou nuu. Ia, ae tatou tatalo faatasi i le Atua. Le Atua faasinoala, ae tapasaina la outou tofa ma la outou moe i le Agaga Paia o le Atua. Ia, lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, paia o Taitai o Ekalesia, faafeagaiga tau i le lagi, tofi totonu o nuu ma alaalafaga, ma outou faletua, la outou faatofalaiga ia utupupu mai le lagi, ia maga ma ia laumagamaga, tele ni agaga e liliu mo le Atua ma lona finagalo. Ia, le lua usoga Tumua ma Pule, faautautaga oo, ia galu fatisisiga le faautautaga, aua ne i galu fatitoto, a ia galu fatioo, galu fatisisiga ma galu fatioo, ae aua ne i galu fatitoto. Ia alofa ia Samoa, faavae Samoa i le Atua, faavae foi pulega, nuu ma afioaga i le Atua e manuia ai. Faamanuia tele le Atua i le tatou atunuu i ona taitai, seia oo lava i se faatoa fanau i lenei taeao fou ma lenei aso fou. Soifua ma ia manuia.